Alors, t'as eu ta séance de photo ? On a eu une petite séance de photo quand même, improvisée. Ouais. Mais quand même, parce que mamie té sansé mèt mon sari. Bon, ben, après, faut enlever dans la valise, remettre et tout ça, mais ce sera pour tout à l'heure. Mais bon. Après, je mettrai ma, faudra mettre un petit coup mon sari. Et puis, on fera de belles photos sur les backwaters et tout ça, avec un beau paysage. D'accord, alors. Voilà. Allez, viens, on va faire une photo dans le champ de thé. Tu as un bateau juste pour nous ? Un bateau juste pour nous. Voilà. Ça, c'est super. Un backwater. Hein ? Un backwater, ben, écoute, là, c'est le début de... Ben, voilà. Donc, on verra bien sur les eaux. Voilà, on verra, on va voguer sur les eaux et on verra bien. Pas mal de mer. Non, ça va. Pas mal de rivière non plus. Non. Hein, Patrick, pas mal de rivière. Non, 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 non. Pas mal de rivière. Ah, nou koné pa kosa i ariv anou, mé normalman, non. Bon, é... Ah, ékout, sosèt. Sosèt toujours, ouais, ouais, mé koman i lé avèk son sosèt ? Ouais. Voilà. Bon, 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 on y va. Notre bateau s'appelle Evergreen Tour. नहीं जाता। मेरे को इधर कोई लॉज है, लॉज? इनका खाना? À l'abordage. Alors, ça va ? Ton Ah oui, c'est bien, le backwater est bien, tout en bois, tout en bois. Tout en bois, les chambres sont bien quand même, ça va. On va voir tout à l'heure un petit peu. On va voir tout à l'heure un petit peu. De toute façon, on a toute la journée, aujourd'hui, une nuit, ce soir et demain matin. Voilà. Et on... Et trois compagnons de mer. Voilà. Ou de... De rivière. Voilà, de rivière. Non, non, c'est la mer mélangée avec la rivière. Donc c'est les deux, alors. C'est pour ça que ça s'appelle la lagune. Voilà. D'accord, c'est bon. Allez. Nous voilà sur ce bateau qu'on appelle les Backwaters. Eh ben, on est dans le Kerala, c'est-à-dire pas trop loin de Cochin. Et on va passer une journée et une nuit sur ce bateau-là. On va cuisiner dans un instant aussi sur ce bateau-là. Et en fait, sur ce Backwaters qui navigue dans des canaux, hein, et qui va arriver, on va voir tout à l'heure, à l'intérieur d'un grand lac. L'eau est saumâtre, c'est-à-dire que l'eau est mélangée avec l'eau de mer et de l'eau de rivière, parce qu'il y a de l'eau de mer qui s'est infiltrée à travers cette rivière, ces lacs, et qui ont formé de l'eau qui est plus ou moins salée. Donc, sur ce lac, sur ces canaux-là, on va avoir des poissons qui se sont adaptés à ces conditions-là, et beaucoup d'oiseaux aussi qu'on va voir tout le long de ce trajet-là. En tout cas, on va faire la cuisine dans un instant avec le cuisinier du bateau qui va nous cuisiner des poissons, des crevettes qu'on va aller chercher tout à l'heure nous-mêmes. Ok ? On se retrouve tout à l'heure. You don't eat, sir? Fish of the sea. Yeah, yes. This also sea fish. Sea, sea? Yeah. Sea, sea. This one sea fish. Oh, okay. Okay. On now, fish on the river? This one for the fish on the river. You have it for lunchtime. No, I don't like fish on the river. And this also fish on the sea. Of the sea, huh? Sea. Of the sea. Okay, I know. I know. Okay, it's okay. Huh? It's okay. Bon, on va prendre ces deux poissons. Les fish, deux poissons, et puis on a pris aussi des petites, des grosses crevettes. Des grosses crevettes. Voilà, des gros camarons. Hein, té fine la, ou lé gros krevèt, hein ? Et là, dans le sachet. Dans le sachet ? Ah, montre-moi. Té, sa fé in gran pat, sa, avèk in gran pat, sa, koman lé blé konm La Rényon, té. Hein, kan sa brakoné dan le fon la rivièr Saint-Jean laba. Hein, i trouv dé gro krevèt, kamaron konmsa. Hein, ou voi sa ? Gro faron. Et frais. Ah, lé bien frais, sa va. Big prawn. Big prawn. Thank you very much. Thank you, thank you. Vanakkam. Sa i pas pa mi shavir atèr. Hein, ou shavir pa atèr la ? Ma la boir in ti pé koka talèr la. Ouais, ouais. Normalman, i fo pa sa shaviré. Non, mi kroi pa. Normalman, non. Mi kroi pa. Fé atansion kan mèm, hein. Non, non, ou pé alé, ou la. Is your kitchen? Yeah. Ah. This is your home, not for our kitchen. Ah, it's a big kitchen in a boat. Okay. Parske, ou voi, isi dan son kuizine, néna tout zafèr, hein. Ah, dakor. Sé in gro kuizine, hein. Non, se soir la, pa moin i fé kui, hein, sé banna i fé kui, hein. Sé banna i fé kui, pa mèm gan noir, sé pou sa. Non, non, se soir, non. Se soir, mi lé invité. Moin, ouais. Ou la pa amenn son gan noir ? Non. Hein, sinon, li noré kuiziné. Ah. Aswar, sé spé kui pou nou. Ouais. Ouais, vien voir, hein. Lady finger. Lady finger. Lady finger, potato. Potatoes and carrot. Ginger garlic paste. Garlic, yes, onion. Onion. Garlic, sé lay, bien sûr, hein. Pulay, make the pulay masala. Chicken. Chicken masala? Yes, sir. Yes. Oil? Coconut oil. Yes. He do with the cleaning. Ok. Le poulet déjà coupé là. Hein, il a été coupé. Hein ? Ouais. Bon, mé i voi pa tro parske la, nou lé a contre-jour in ti pé. É sirtou, sak ma di ali, sé oubli pa mèt le kari poulé. Le kari poulé. Garlic poulé, yeah. Kari poulé, hein ? Sé bien sa. Ok. In the oil, you put the garlic. Hein ? Ginger, ginger. Ginger. Ginger, garlic. Ginger with garlic. Yeah. Mix la. Yeah. Ah, ok. Julie, la, li mélanz, konm nou, hein, lay avèk le zinzanm. Ouais. Hein ? Ok. Hein, ou noré pansé, Patrick, ke nou noré kuiziné si in bato ? Oui, pétèt, mé pa a se nivo-la. Ouais. Pa gran kantité konmsa. Ouais, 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 ouais. Alor, apré, le rézilta lé parèy. Nou va manz kari masalé apré sa. Ouais. Ouais. Garam masala ? Garam masala. Hein ? Garam masala. Garam masala. Yeah, garam masala. Garam masala. Garam masala. Yeah. Chicken is here. Yeah. Hein ? Alé, le chicken is, it's okay, hein ? Ouais, in ti poulé solman, hein. In ti poulé. It's perfect. Hein ? Voilà. Pou nou kat. Perfect. Zis pou nou kat. Hein, voilà, voilà, pou nou sink, hein. En tout cas, dans cette cuisine, c'est vraiment propre, vraiment bien, bien, comme, c'est bien organisé. Ah ouais. What this is inside? Dal, dal, dal. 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 Ok, ok, ok. Onion. Onion. A lot of. Yeah. Many, many onion. Yeah, many, many onion. Ok, ok, ok. La mèt in bonpé zoignon, hein, ou la bien kantité. Ah, banna i èm sa, sé bien. Oui, dan le kari poulé, fo mèt bonpé. Fo mèt bonpé. Mé ou la vi son sistèm, koman li lé sa, tenir le poêlon ? Li néna in mansh spésial. In mansh spésial. Sal. Sal. Sal, ok. Une pince. Ok. You are a good cooker. Yeah. Hein ? Ou la vi koman li na l'art et la manière de tourner ses oignons. Ah, franchement, ce monsieur-là, c'est un super cuisinier. You are a good cooker. Thank you. Very good cooker. Dé par dé, ouais, dé par dé. Ah, lady finger. Ça, c'est des, C'est les doigts de la reine, hein, lady finger. Chez nous, on appelle ça lalo. Ça, c'est les lalo. Lalo. Les lalo. Lalo. Maurice i apèl sa lalo. Lalo. Ah, lalo mèm. Maurice i apèl sa lalo. Lalo mèm. Na pa bonpé La Rényon, sa, hein. Si, néna kan mèm. Maurice, na bonpé. Maurice na bonpé, mé La Rényon néna kan mèm. Ça, c'est rafraîchissant. Ah. C'est bon, ça. C'est bon pour la goutte. Les gens ont la goutte, là, hein. Fo li manz lalo. Ah, ben, d'accord, mi koné pa. Même pour la digestion aussi, c'est parfait, c'est super bon. Ouais. Et les gluants, ça, un petit peu. C'est gluant, c'est bon, ça rafraîchit. Quand tu manges du piment, tu manges ça avec, c'est super bon. Ouais, ouais, ouais. tout sur ce bateau. Ouais, ils sont à trois, hein. Ils sont à trois. Il y a le mécanicien, il y a le mécanicien, tu as celui qui pilote, tu as le serveur, tu as le cuisinier, tu as tout. Mais vraiment, c'est un bateau, hein. Ah ben, ouais. On est sur les backwaters. Voilà. Hein, sur les backwaters. Juste super, quoi. Voilà. C'est vraiment top comme expérience. Ok. Hein ? Oignon. Patrick, parce que papa va manger. Patrick. Non, tu vas mettre dans l'eau. Parce qu'on fait pas manger, non, mais son kari lé tro plat. Oui, mais là, maintenant, ça va être bon, hein. Li té kroi nout zorèy, la pa fé ditou piman pou nou. Ah ouais, ouais. La mèm manzé san zépis. Moin la di, ah non. Ben la, lé bon. La, lé bon. La, i rajout le piman dedan pou ou, la, hein. Hein ? Très gros piment dedans, hein. Ah ouais. What chili is that? Green chili, green chili. Green and wet. Yeah. Ah, it's very strong. Yeah. Ah, yeah. He. For him. Donk, konmsa, lé trè for pou ou, hein. Sa va alé, sa va alé, sa va alé, hein. La, li la mèt piman, la, sèt foi-si, hein. Yes. You like when it's very, very strong. Yeah, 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 yeah. I just joking. Yeah, it is. Patatas. Patate. Patatos. Ah, ok. Sorry? Now we'll be moving. Yes. To make the food little bit nice pinch. Ah. Otherwise, very hot. Ah, it's very, very hot. I know, I know. In Kerala is always very, very hot, yeah, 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 yeah. Sam? Ok. Only vegetable, yeah? On this plate, only vegetable? Yes, yes, yes. Yeah. Vegetable with curcuma. Curcuma. Curcuma with little sel. Salt. Ok. Ah, mé bien, mon pin, sa. Oh là là. It's pratique. Yes. Ah, ok. On met une couverture par-dessus, hein. Close. Ok, ok, ok. Oignon, garlic, ginger, and chili. Chili. White chilies, no, green chilies, green chilies, green chilies. Tomato. Tomato. Only one. Only one. Not a lot of, hein. Not a lot. Just one tomato. Rienk in tomat solman, hein. Pa bonpé. Patrick, dizon tout moun dan le sud, solman in tomat. Parèy ke nou. What this? Ah, tomatoes. Yes, tomat an boit. Tomat an boit, voilà, pou konplété. Tomato ketchup. Ah, ouais, ouais, ouais. Ketchup. À ce stade-là, c'est exactement comme chez nous, hein. Comme nous. É zoignon, piman, lay, zinzanm. Donk sé lé mèm zépis, hein. Voilà, c'est la même chose, hein. Donk voilà, ouais. Masala. What this? Ah, di amoin, ben. Spicy. Ah, spicy. Pou moin, piman. Spicy. É non, mé moin, koman sa ma fé, li ? C'est du piment rouge. Du piment rouge. Piment rouge. Ouais, ouais. Coriandre. Coriandre. Coriandre, ok. Coriandre an kotomili, mé an poud. An poud. Demoun La Rényon i kozra pa bonpé. Masala. Masala. Tikka masala. Chicken masala. Tikka masala. Tikka masala. Ok. A lot of spices. Garam masala. Garam masala. Smile. Ah oui. Ok. Lé for lodèr. Lé for. Lé for lodèr. Lé for. Ah, ouais, ouais. Néna in pé kanèl dan le fon. Kanèl, yes. Kanèl. Ah, ouais. Ah, ah. You put water in? Yes. No water. Yes, water. Hein ? I fo déglas in ti pé lé zafèr parske sinon sa, sé parèy, mé rogard, sé parèy, hein. Ah oui, parèy, parèy. Ouais. Sof ke li rajout lé zépis dedan. Dedan, voilà. Mé lé zépis, ou la ashté lé zépis dan le marshé o zépis, la, dan le zardin. Pou lé tikka. Pou lé tikka. Ouais. Ok. É la, sa va èt de la sos de tomat a l'intérieur. Tomatos ? Tomatoes. Tomatoes, ok. Et voilà. Water. Yes. Yes. Oh. Ah. Mé sé piman, hein. Ah, piman dan la sa. É pi la sipèrfisi de la pièce, la pran volim. Ouais. Donk, sé nou pa abitié, nou, hein. Ouais. Moin pa étèrnié dan marmit, hein, moin étèrnié lot koté. Voilà. Ah non, oui, bah oui. Non, parske sinon, nora in moun va dir konmsa, ou la étèrnié dan marmit. Voilà. Non, moin étèrnié a koté. Le pir, sé sa. Ziska prouvé. Mi koné bann kréol koman i lé La Rényon. Mé vo myé mi di davans. Fé atansion, voilà. La sos lé zoli la, hein, mintnan, hein. It's beautiful, hein. It's beautiful. Salad, it's okay? It's okay. I think a little bit more later. Ah, ok, ok. I fo mèt in ti pé de sèl dedan. De sèl. Voilà. Hein? Mé li va romèt apré. Ouais. Voilà, sa. India cooking is not so very, very difficult. Yeah. Là, tu rajoutes le poulet dedans, hein. You put the chicken in the plate. In the gravy. In the gravy? Yeah. In gravy. Yeah. Sa i apèl in gravy. Son marmit la. Kontrèrman a nou, nou fé rousi nout poulé avan in pé frit. Oui. Isi, non. Lès poulé kri, mèt dan la sos kari dirèkteman. Lontan, tout demoun té fé konmsa. Sé in pé konm kari, létoufé, koi, in pé parèy. Oui. Bin, lontan, té fé konmsa osi, hein. Voilà. Apré, konm la viann lé ashé fin, ouais, ouais, li va kui, hein. Non, mé apré, sé pa in poulé tro dir, a mon avi, hein. Déza, moin, li komans kasé dedan. Le kamaron a koté, isi. Sa, sé lé gro kamaron k'nou la ashté, la. Voilà. Li va nétoiyé épi li va fé griyé. Bon, se soir, nou manz bien, hein. Nou la vi kari poulé, kamaron. Ah ouais. Na poison osi se soir, hein. Oui, na poison osi, lé poison de rivièr, hein. Donk sa, sé gro kamaron ke nou la parti ashté talèr o bor de la rivièr, la. Lé fré, hein. Ouais. É li mèt pa lé pat dedan, hein. Lé pat, non. Lé feet. Yes. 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 Ah, it's okay. Ok, ok. Hein, le pié. Non, mi koné pa koman i di la pat kamaron an anglé, moin mi di le feet. Hein, le pié, feet of the camaron. Le feet of the prawn. Yes, non, non, mais c'est la queue, c'est, non, sé pa la ke, sé lé pat, ah, les petites pattes. Petite, petite, hein. Petite, petite longueur comme ça. Ah, en plus, elle est bleue. Regarde ça. Ouais. Attends, je reviens ici, là. Tu as rajouté de la tomate dedans. Tomatoes in? Tomatoes? Yeah, you can tomatoes. Tomatoes. Hein? Yes. I translate for you. Sal? Yeah. Ok. Ok. Elvis. Red chili. Red chilies, hein, piman rouz. Yes, yes, yes. It's not very, very strong. It's sweet. She says, non, lé pa tro pikan. Ouais, ouais. Non, mé ékout Aliou. Ah oui, mé ékout Aliou. Piman pa, son piman rouz, son piman lé for, lé kan mèm asé for, hein. Ouais. Par kont, nou manz pa bonpé, mé lé for. Parske midi, moin la roprosh d'èt tro fad. Ouais. Parske moin la pa manzé d'ayèr midi. Apré, kan li amenn piman, moin la manzé apré. Mé la, se soir, on diré li la fé. Li la mèt son kot dedan. Ok, ok, ok. Ou la vi, mèm li, li étèrni, parske tèlman piman la lé for. Sé bien sa. Fé atansion, hein. Li lé abitié. Li tous. Donk, anou, nou manz. À tes souhaits. Ah, li anlèv la kok tout de suit. Non, mé li anlèv la kok, hein. Ah, ok. Mé la min lé sou la min, non ? Sorry. No problem. And after you cook? Make the potato. Ah, yes, potatoes. Hein ? Patate frite. Yeah. Les potatoes, pommes de terre. Pommes de terre dans l'huile. Pommes de terre. Pommes de terre. Voilà. You speak English? Yeah, piti, you speak French? Piti, piti. Piti, piti. Yeah. Piti, piti, speak French. Ok. Tora, tora. Tora, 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 tora. É sé pou sa ke mintnan mi koné poukoi bann Morisien, kan i shant tora, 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 hé. Mintnan i di, madam, lé kozé, sa sé moin, tiens, sa. Ti pa ouvèr moin. Ah. Mé non, parske nou rosanm anou, sa i pran. Oil, oignon. Oil. Ok. Potatoes with, with the carrot. Carrot. Èske li anlèv la tèt, li nétoy, mi koné pa. Mi pans ke oui. Hein. Li anlèv la kok. Ouais. On jette un petit coup d'œil. Ah ouais, bien sûr. Parce que le nettoyage banna lé peut-être pas comme les vôtres. Ah oui. Hein ? Non, mais banna lé prop, ce bateau-là. Oui. Non, mais hein, ils sont propres, hein. Franchement, il n'y a aucun souci sur la propreté, l'hygiène, on est bon. Ouais. Sur les backwaters, sur les backwaters au Kerala, on est bon. Il n'y a pas de souci. Ah ouais, ah ouais. La shanm lé prop, lé li lé prop, lé dra lé prop, sal de bin, WC lé prop, prop, prop. Rien à dire. T'as un accueil qui est vraiment top. Franchement, rien à dire. Ils sont vraiment aux petits soins avec toi. Donc, il n'y a pas de souci là-dessus, quoi. Ah, ok. Le service derrière est parfait. Le service est bon. Ah, parfait. Puis le personnel est quand même. Le personnel est super gentil. Il arrête partout. Everybody's very kind on the boat. We love the people on the boat. Thank you very much. Evergreen Tour is the best. Ah, ok, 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 ok. Ok. It's small place. Yeah. Et donc, comme ça, sa cuisine est petite. Ah, ben écoute, petit peut-être, mais efficace. Small, but it's very, very, hein ? Royal Corn. Ah, ice cream. Il y a ice cream, Royal Corn. Ah, tu veux aller acheter des Royal Corn ? Yes, I want. She want buy the Royal Corn. You don't know Royal Corn. Ice cream. Ice cream. Yeah. Le bateau attend, là. Lé bon, ok, alors. Attends, attends, on va acheter. Bon, ma fine de l'année. Ouais, bon. After you show me, eh? Ok. When you finish, just show me. Yeah. After. Ok, ok. Demain matin. Ok. I come back. I'm coming back later. Ok? Yeah. Ok, thank you. Zot la parti ashté dé ice cream. Ouais. Royal Corn. Ouais. Hein ? Sa sé Royal Corn. Hein ? Oui, des Royal Corn. Butterscotch. Thank you. On est à quatre, c'est bon, tout le monde a ? Une, deux, trois, quatre, cinq. Oui, demann in banna osi, si banna i vé. Ok, tout le monde. You want ice cream? Ice cream? Ok, ok, ice cream for the driver. Et pour le monsieur au fond, ok, yes, yes, two more, two more, two more. Une, deux, deux de plus. Trois, quatre, cinq. Hein ? Attends, je regarde. Non, c'est bon. Oui. Tout le monde a Ah. Ice cream in the picture. Thank you, thank you very much. Later. Thank you. Little masala. Masala. A little bit chili. A little bit? Chili, chili. Chilies, chilies. Hein ? For people vegetarian. Hein ? Veg. Yeah. For veg people. Yes. Ok. Pour les gens qui sont végétariens. Tikka masala. Chicken masala. Chicken masala. Poulet massalé. Le kamaron bien, bien nettoyé. Li rouvèr ziska la tèt, li anlèv la vèn dedan, li nétoy konm i fo. Ah, c'est bien. Donk, moin lavé in ti pé, in ti dout, mé non, li fé konm i fo. Ah, ok, maniak konmsa, ou lavé pèr. Pa maniak, mé bon, la shoz, i manz pa d'in krustasé, li anlèv, koi. Ah, ok, la. C'est bon. Generally, there are no people in your kitchen. Some, yeah, sometimes. It's okay. It's okay. Bon, ma di konmsa ke zénéralman, la poin d'moun i vien dan son kuizine. Ouais. Zordi, eksépsionèl, hein. Eksépsionèl. Ah, ouais, ouais, ouais. Oui. Ma di, no problem. Kanal Austral lé pa ninport ki non pli, nou sa voyaz toultan. Kanal Austral i vien kuiziné o Kerala. O Kerala. Mi pans pa ke na bonpé. Dan in bato. Mi pans pa na bonpé moun i fé sa, hein. Non, pa tro. Non. Mé omoin, konmsa, ou sé in ti pé kuiziné. Tout à fait. Vré kuizinié indien. Mé i fo trouv lé bone zépis, hein. Voilà. Mé lé zépis, on pé dir k'i rotrouv La Rényon, hein. Oui, na dé magazin, néna. Shamla, par égzanp. Néna. Ouais. Enfin, le site la marque, mais voilà. Oui, mé si, voilà, la pèrsone osi i fé. Ouais, ouais, ouais. Ah, la, sa mèt lé kro, lé pat, hein. Alors, les pattes, il faut les couper en deux parce qu'il faut enlever les articulations. Voilà. Là, on prend ça et les articulations, on jette. Voilà. Ok. Ok. On garde que ça. What this? Ginger garlic paste. Ginger, garlic, and pepper. Pepper. What is it? Yellow? Black pepper. Yellow. Yellow is the turmeric. Ah, turmeric? Yeah. What this? Curcuma. Ah, curcuma. Ok, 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 ok. And this one? Red chili. Red chilies, oui, le piment rouge. Ah, i plézant pa, piman. Ok. Non, i plézant pa, la sos la, la, la. La, i plézant pa, piman, hein. Non, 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 i plézant. It's very, very strong for him. It's very strong for him, hein? No, not big strong. Not big. Ok, ok. Sal. Sal. Ok. For the prawn. Ouais. Garlic, ginger, pepper, Curcuma, piment rouge, de sel, and this one? Let garam masala. Garam masala, ok. Massalé, hein. Peut-être pas comme le nôtre, mais un petit peu différent. Hein, un petit peu cannelle, non, non, cannelle dedans. Cannelle dedans. Mais le deux, il est, hein. Ouais, le deux, il est, hein. Le goût est un petit peu différent, mais aussi bon, hein. Aussi bon, tout à fait, oui. Voilà, hein. Nou la gouté, nou, massalé isi à La Réunion, oui, nou la manzé, oui, dans le sud de l'Inde, hein. Oui. Voilà. Ok. Et lemon ? Té, mé sé in sitron galé, sa, i boir whisky avèk sa. Ou la vi son ti sitron galé, koman i lé ? Oui, lé zone. Lé zone. On diré bien mûr, hein, mé lé pti, hein. Hein, hein. Ma ramas inn pou se soir. Oui, mé pran inn. Non, di pa nou, solman. Ah ben non, pèrsone i koné pa. Non, pèrsone i koné pa. Nou lé pa La Rényon, nou la pa de problèm, nou la. Parske dan le Kerala, pa d'alkol. Interdit. Interdit. La sigarèt osi interdit. Oui, oui. Ouais. La sigarèt lé pini par la loi laba, si ou trap dan le shemin, lé pini sévèrman, sé di anou, sé 1000 roupi. 1000 roupi. Si ou trap dan le shemin, lé grav, hein. Lé grav, hein. Sigarèt. No people smoking in Kerala. Some people. Some people. Ok. Quelques personnes, ils ont, hein. Ouais. Water. It's okay? It's okay. Salt, it's okay? Ok, ok. Lé pa sa son figir. It's very, very strong. Wow. Ah, wet chilies is very, very strong, huh? Yeah, but the fried, it's okay. Not spicy. Li lé pti, li lé malisié. Ah, yeah. Pti, li lé malisié, hein? You are joker. You are joker. Yes. Li lé in filou. In filou. Mé koman i pas sa ? É regard koman i mèt avèk sèt sos-la, sé pou mèt sur les camarons, le prawn. Prawn. Pa lé prawn. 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 Yes. After you put in the grill, yeah, later put it, later, not now, later. Yes, later, ah, plus tard, alors, plus tard, d'accord, ok, no problem. Parske sa, i fo manzé kan lé sho, sa, hein, donk i sra pa la, i fera se soir, tout à l'heure, kan nou va manzé. Ouais. Hein ? Ok. Avèk son ti lé sourian la, hein ? Hein. Ou pans amoin kèlkin ki mèt bonpé piman dan le kari, non ? Ah, ben, la fé sa ésprè pou ou, se midi, ou di son kari té plat. Ouais, lé suseptib. Lé suseptib. Oui. É bon. É la, li la pa plézanté, la, par kont, hein. Ah, it's very, very strong. Lé trè, trè for, hein. Ouais. La, li lès in ti pé maséré, la, hein. Lès maséré, konm shé nou, nou fé maséré. Ouais, maséré. Avèk lé zépis, ouais. 1 hour, 1 hour, 2 hour. 2 hour. 2 hour. Ah, 2 heures. 2 heures, li lès maséré. Maséré, la. Ok. Pétèt sa fé in soup, non ? On this one? Yeah, this also put there. Ah, same. Yeah. Same. Same, ok. Put there. Same, same. Parèy. Parèy, alor. Ouais, ouais. D'accord. It's okay for patatas. Potato is ready. It's ready. Sé pré. Sé bon. Hein ? Chicken not ready. Not ready. Ok, lé pa pré ankor pou le chicken, because fo fé kuir in ti pé. Ok, ok. Thank you. Bon, next time? Yeah. Next time. Ok, à tout à l'heure. Et ça, c'est le poisson qu'on a acheté tout à l'heure. C'est des poissons de mer. Et ils ressemblent des petits vivaneaux. Mais bon, je sais pas si c'est des vivaneaux. Ouais, on dirait que c'est des vivaneaux. You know where is the name of this fish? At home is vivano. Riverlo. Vivano. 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 Hein, in Kerala, I don't know. Like the same. Like same? Yeah. Same, vivano. Ok. Chicken also ready. Ah, le poulet est prêt. It's okay. How you know when it's okay? When the chicken it's okay? Yes. Hein? How you know? We know, I see the masala and the chicken. Ah, you see? Yeah. Ou regard sèlman. Ok. Bananas? Yes. Put the banana. Ah. Oh. le dessert. Dessert. Yeah. Ou apéritif. For the snack, for the snack. Ah, snack. Ah, only for snack. Pou boir in kou. Boir in kou. Boir in kou. Apéro. Apéro, apéro. Anou i di pou boir in kou. Apéritif. Apéritif. Fo take when you drink. Yeah, yeah. Sé mèm parèy ke nou, mèm la kaz, hein. Sé in banane flanbé. Ah, in banane flanbé, oui, avèk in piré dedan. É li fé frit, apré, mi pans li mèt, ouais, parèy ke nou, hein. Ouais, ouais, é donk, konmsa k'avèk lalkol, li va fé flanbé. Hein ? Rat. Rhum ? Yeah. Rhum ? Sugar ? Sugar, yeah, yeah. Sugar with rum. Ok, ok. Sugar and rum. And rum. Ouh, li flanb, ouais. Yeah. Flanbé. Ok. Yes. Ah, banane flanbé. Voilà. Sa nétoy lo poison, fé fri lo poison oswar. Oui, sa, ouais, ouais, sa nétoy lo poison, ya. Voilà, fé fri. Fé fri lo poison. Voilà. Hein. Sa, talèr nou parti in ti magazin, sur la berge mèm, nou la ashté talèr la. Ouais, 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 ouais. Hein. Mé ou la vi, li fé pa frit avèk sèl poiv, hein. Li fé frit avèk in bonpé de, oui, in pé konm lé Zindien, de masalé, de produi dedan. Hein. Lé pa grav, hein, nou, non, sé in mélanz. Nou sa pa domann alé fé konm nou, nou yèm. Non, bin la, sé nou lé invité, nou la. Voilà, nou lé invité. Nou fé pa tro zafèr. Zistoman, sé lokazion de gouté in pé tout sak néna isi. Voilà, égzaktoman. On va voir. Hein ? Voilà, lo poison. Ah, on enlève la peau. Hein ? I anlèv la po. Ah, lé pa ékayé la, la po, i anlèv karéman. Non, i anlèv konplètman la po dési. Dakor. Ah bin, ékout. How many you want? Tu veux un masala tea? Ah non, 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 non. Two, two. Hein? Ouais. Masala tea, Mike. Milk. Milk, pardon, pa Mike. Milk. Milk. On masala. Yes. Ginger. Yes. Cardamom. Yes. Sugar. Sugar. Non. Sugar. Some people like sugar, some people don't. Yeah, okay. Ouais. Ouais. Donk, kèlk pèrsone i yèm avèk du sik é dot i yèm san sik, hein. Voilà. Normalman, sé konm in kafé. Si ou boi san sik, ou na plis la savèr. Ouais, ouais. Apré, na pa in de sik pou rajouté, mé bon. Ah, ouais, ouais. Hein. Donk, li mèt in ti pé de masala dedan son poud, la. Oui, mé sé masala tea, hein. Voilà. Du cardamome, gingembre et du lait. Et le thé, je sais pas, what sort of tea? Which one? Le tea. Masala tea. Masala tea is like a cardamom and ginger. Yes. And only cardamom and ginger? Cardamom, ginger more. And some people like one or two black pepper. Ah, ok. Some people. Ah, ouais, ouais, quelquefois, des personnes mettent du pepper noir, Thé noir. Non, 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 pepper noir, pepper, black pepper, poivre noir. Poivre noir. Voilà, poivre noir. Not big. Hein? Not big, little. Just a little, hein. Rienk in ti pé solman, in ti pé solman, hein. Rienk pou lo gou. In ti pé. Ah, moin, mi yèm pa, moin, avèk poiv dedan. Apré, moin la gouté shé ou, mé té pa, lavé poin masalé, lavé poin sa dedan, lavé du lé, cardamome, tout sa. Mé la, sété an poud ke nou lavé ashté, hein. Sété an poud, voilà. Ah ouais. Mé lété pa pli mové, lété pa tro épisé, mé isi, sé vré ke lé for, lo masalé tea, hein. Ouais, ouais, ouais. Vréman for. Atann, moin alé voir ali in ti kou. Cardamome. Cardamome. Cardamome Kerala. Yes. Yes. Ok. La plish lo poison. Ah, fo mont a ébulision. Ok. Now just milk, cardamom and ginger. Little water, little. Little pepper. Yeah. Black pepper. Little water, water. Water. Yeah. Ah, in ti pé dolo. Yeah. Water. Low, low. Ok, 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 ok. What is? Tea powder. Black pepper? Tea powder, tea powder. Tea powder, ah, je sais pas c'est quoi. Ah, tea. Ah, tea. Tea, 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 le thé. Ah. Hein, black. Black. Thé noir, thé noir, hein. Thé noir. Thé noir. Il y a certaines gammes de feuilles, c'est du thé noir ici qui est. Exactement. Chez nous, on ne peut pas fumer, ici, c'est du thé noir. Ah, ouais, ouais. Et il y en a beaucoup, on a vu la quantité néna, hein. Ouais, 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 ouais. Comme il était là-bas ce matin, Kerala. Hein, hein. Gran, gran fan. Ah ouais, exactement. Voilà, hein. Le thé noir, hein. Et là, on le met dans un petit pinchoir chinois. Ok. Laisse refroidir. And some sugar. Yeah. Ou lé pa le sèrvèr, hein ? Pa le sèrvèr, mé ou fé le sèrvis. Konm li lé fatigé, fo pa déranzé. Merci. Allez. Enjoy. Il y a du sucre dedans ? Oui, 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 il y a déjà du sucre dedans. Ah ouais. Lé bon, hein. Mé lé sho. Bien sho, mé lé sho. Mé lé bon. Sa ma, i mank in pé zépis dedan. Non, non, piman. Non, non, moin, san piman. Non, ma di fé light, ben, fé light. Parske sinon sa, domin, nou nora boul léstoma apré, hein. Ben, masala chai na piman dedan défoi. Anfin, lé bien épisé. Ouais, ouais. Eh, mé lé bon, hein. Franchement, kardamom, tout lé bien. Non, li la pa mèt poiv la. Ah, pa mèt ? Non, li la pa mèt, parske kèlk pèrsone, kèlkefoi, i mèt du poiv dedan, mé la, li la pa mèt poiv, hein. Hein, li la fé light la. Non, non, parske avèk poiv dedan, sa i shof anou ankor. Ah oui, va shof anou. Non, la, li la pa mèt. Parfait. Gard koman i trap in bak dolo la, si mi vé avèk. Ouais. Dan la rivièr. Alors, nou lé à mi-parcours. Oui, on est à mi-parcours, en effet. Donc, nous sommes sur le backwater. Sur quel fleuve sommes-nous ? Sur le lac du backwater au Kerala, pas trop loin de Cochin. En fait, on est au Kerala, pas trop loin de Cochin, mais le nom précis, ben, c'est pas forcément stipulé, hein. Mais en tout cas, on longe la côte. On longe la côte et on est entre une rivière et la mer. Un mélange entre les deux. On va dire que c'est un grand lac. Un très grand lac. Ouais, on est dans les canaux là, hein, parce que le lac, on l'a passé tout à l'heure. Ouais. Ouais. Et donc, on a énormément de canaux et de backwaters aussi qui longent tout le long de la rive. Ah ouais, ils font du bruit, hein, regarde le moteur, hein. Voilà. Ouais, ouais, autant le nôtre, il fait pas de bruit, notre bateau, et celui-là, il fait énormément de bruit. Bon, c'est les aléas du direct, hein, voilà. Ça, c'est les petits bateaux de pêcheurs. Et du coup, bon, ben là, on avance toujours pour admirer le beau sunset. Ouais, voilà. Un coucher de soleil, là, dans un instant. Un beau coucher de soleil. Hein, d'ailleurs, on le voit de loin, là, le coucher de soleil. Enfin, on commence, hein, le chauffeur, enfin, le commandant nous a dit que dans quelques instants, on aura un super coucher de soleil. Un super coucher de soleil pour ce soir. Voilà. Donc, bah, on va s'arrêter dans un petit instant. On a commencé la cuisine depuis tout à l'heure. Tout à fait. On a fait le chicken tikka masala. Chicken tikka masala. Des beignets de banane qui sont sur la table ici. Voilà. On a assaisonné les crevettes, enfin les gros camarons. Oui. Le poisson est en train de nettoyer. On va l'assaisonner dans un instant pour faire des grillades de poisson et des grillades de crevettes, de gros camarons ce soir. Ouais. Et là, on attend un petit peu. On attend un petit peu. Ouais. Et la particularité du riz ici, c'est que ce sont des grains de riz qui sont quand même assez gros et pas très longs. Et du coup, ce sont des grains de riz qui viennent d'une rizière non loin d'ici. Mais bien évidemment, comme tu m'avais dit, c'est de l'eau qui vient un peu de cette rive-là. Donc, de la mer, une eau un peu salée. Hein, parce que l'eau est saumâtre. Une eau un petit peu salée. Et du coup, c'est ce qui fait la particularité de ce riz. Mais qui est très bon quand même. Un riz qu'on retrouve aussi en France du côté de Camargue. De la Camargue. Hein, des riz ronds comme ça. Hein, un riz un peu sur des rizières saumâtres. Hein, c'est ça ? Oui, c'est ça. Voilà. Et alors, comment tu trouves ton voyage actuellement ? Ben, c'est super, hein, franchement, l'Inde du Sud, ça vaut le coup d'œil, ça vaut le coup. C'est magnifique. Beaucoup de paysages un peu comme dans les îles, c'est-à-dire des cocotiers, la montagne, riziculture, des bananiers et des animaux authentiques du sud de l'Inde. Ouais, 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 ouais. Voilà, des oiseaux. Bon, tout à l'heure, on va pêcher encore dans la rivière. Et on va pêcher tout à l'heure dans la rivière. Pas pour les manger, hein, mais juste pour le fun. C'est une activité bien pour les enfants, on aime bien faire ça. D'accord. Voilà, pour le fun. Bon, on continue la cuisine ? On va continuer la cuisine, hein. Allez, d'accord. Mani fait un tour en cuisine dans un instant. Allez, bon alors, ok. Tu es habillée pour aller en cuisine, là ? Je suis toujours habillée. D'accord. Pour aller en cuisine. À tout à l'heure. Fish, it's okay? Yes, okay. It's okay, fish. Koi, Fiz ? Ah. Son min. Ah ouais. La trouv in ti morso son min. Ouais. I fé parti de la pièce, sa. Ouais. Ouais. Ok. Galette. Chapati. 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 He's tired. Then he go to sleep. Tu veux aller dormir ? Non, lui. Ah, il veut aller dormir ? Yes, my friend go to sleep after the cooking. Ah ouais, ouais, ouais. Yes. Di ali fé kui manzé dabor. Hein ? Yeah. Apré, li va alé dormir apré. It's finished. La, sé le tan de dormir. Yes. Inkièt pa. The end. After the cooking. After the cooking. After cooking, we are fishing. Fishing. Okay? Yes, on va pêcher. Ah, ok. We are going to fishing. No sleep. Fishing. Yes. Ok. But on the boat, ouais, you can sleep. Ah, ok, ok. Pendant qu'on pêche. And you swim. Swimming. Yes, I'm gonna to swim. Mé dolo lé sal pou lé bingné ladan, hein. Non, mé sa pa bingné ladan, mé sa anvoy aou bingné. Bon, alon, on revient tout à l'heure. On revient tout à l'heure. See you later. Thank you, my friend. Bye bye. Bye bye. Alors, on va s'attacher pour la nuit ? Oui, on va s'attacher pour la nuit, s'amarrer. S'amarrer ? On va amarrer le bateau. Ah, voilà, hein. Voilà. Donc, regarde comment il amarre avec le pied de bois. I amarr avèk in pié de boi. Le cocotier, le cocotier. Ah, lé bon, alor. Bon, nou rès la se soir, alor. Se soir, nou rès la, nou dor se soir isi. Ouais, fé parti la, dan la shanm, sur le bateau. Ouais. Lé amaré, apré, domin matin, nou repar. Ah, lé bon, alor. Ok. Hein ? Bon, nou sa fé in ti vizit de la shanm, nou, la. Oui. Hein ? Regard in ti kou, bon, la, nou atash le bato, nou sa vizit in ti kou la shanm. Pou montr in ti pé koman sé la shanm sur les bateaux, voilà. Ah, néna in gran li, hein. Voilà, néna troi shanm konmsa. Et puis la cuisine au fond, hein ? Tu as vu la petite chambre ? J'ai vu. Enfin, c'est les grandes chambres, hein, sur un bateau, hein. Ah oui, c'est... Voilà. Bon. Il y a pas de lumière. Il y a pas trop de lumière. Ouais. Ben voilà, là, il y a de la lumière. Bon. Hello. Ok. On va aller voir le poisson, c'est pour tout à l'heure. Fish for later. Ah. Please close the window is better. Close the window? After I start for air conditioning there. Oh, okay. Okay. Around 7, 7:30 for the dinner, it's okay? Yes, it's perfect. It's perfect. At 8 too, we can eat, huh? No problem. 7:30 is good. Okay. 7:30. Ouais, 7h30, hein. 7h30. Okay, okay. And one more thing, sir. My friends are there. Okay. I leave it now, but I come in the morning. Okay, okay. Okay? My friends are there. Okay, thank you very much. Wait me for grill. For grill. My friends do it. I all the masala put there, he's do it there. Okay. Okay, don't worry. Thank you very much. Okay, okay, okay. Allez, allons. Thank you. Allons. Coucher de soleil derrière. Ah, sa kuizinié, la. Sa, sé koi, le kamaron ? Frit. Friture. Fry. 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 The fish fry. Yes. Fish fry. Ah, ok. Finish. Ok. Go. One. Gambas. Hein ? Gambas. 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 Yeah. Gambas, gambas. And what this? Dal, lentil. Ah, dal. Yeah. Ah, lanti. Sa, sé pou ou, sa ? Ouais, sé lanti se soir. Lanti pou ou se soir, hein ? Le kamaron i san bon. Oui, le kamaron i san bon, hein. Le gambas, i apèl sa isi, hein. Dakor. Donk, sé pa griyad, sé frit. Frit à la marmite. Potato. Potatoes. Potato. Ok. Ok. Gombo. Hein ? Gombo, gombo. Gombo, yes, yeah. Gombo, gombo, yeah. Lady finger. Yeah, lady finger, yes, yes. Nou apèl sa osi, Maurice, nou apèl sa osi lalo. Lalo. Lalo, lalo. Ok, ben, presque tout est fini, là, hein. Voilà. Dal. Dal, dal. Lanti. Bien klèr, mé li dans pa, li. Si, li fé fol, li. Non, li rigol, mé li dans pa. Lot, li dans. Bon, on va commencer à manger alors. Oui, tout à fait. Bon, apré kan arivé lézot, néna rienk de ri avèk lanti. Ah ouais. Lanti épisé kan mèm, hein. Ouais. Sa, sé, ou i èm bien sa, lanti la, isi, hein. Lanti avèk de ri, ouais. Hein ? Ouais, promié zour, larivé, ou komans manz lanti. Oui, sé zis gouté in kou koman si lé for ou pa. Ah, i mèt pa piman dedan. Oh, lé sho. Lé for ? Lé for ? Ah, ah. Hein. Lé for. Bah, hein. Bon, alor, mont amoin in ti kou Schweppes isi, koi i resanm la ? Tonic. In Schweppes tonic. Hein, lé bien, pa mové. Lé trè bon. Trè bon. Voilà. Ouais. An tou ka, moin, moin la pi rien boir avèk, donk, voilà, i risk pa ke on a fait don, hein, voilà, donc c'est très bien. Bon, nou atann lé zot arivé. Ce soir, nou va éséy manzé in pé light kan mèm, hein. Voilà, é sé sa le ri ron k'on parlé tout à l'heure, la. Le ti ri in pé koko, la. Voilà, hein. Lé zot pla i ariv, hein, au fur et à mesure. Sa, sé lé patates k'on la vu tout à l'heure, hein. C'est-à-dire un petit sauté de patates et de carottes avec des feuilles de caloupilé à l'intérieur, hein. Ah. Sa, sé lé dal. Enfin, sé lé dal, ouais. Lalo. Le lalo, la, hein, voilà, qu'on appelle ici plutôt lady finger. Hein, lady finger, ça veut dire les doigts de la reine. Ah, d'accord, les doigts. Parce que ça ressemble à des doigts de la reine. Enfin, des doigts de la reine, je sais pas, hein, mais enfin, des doigts. Reine spésial, par kont, hein. Des doigts, des doigts de la main. Sé pa in rèn normal, hein. Ouais. Lady finger. Pas les doigts de la reine, en fait, lady finger, c'est, lady, c'est dame. Dame, hein, et finger, c'est doigt. Les doigts des dames, hein. D'accord, les doigts des dames. Voilà. Mi koné pa kosa banna la tir in non konmsa, mé bon. Sé lé Anglé ki la mèt sa, se non-la, hein, lalo. La mèt ali le non lady finger. Mé mi trouv lalo lé pli zoli, hein. Lalo lé pli zoli. Lalo lé pli zoli. Mé isi, i apèl sa kombo osi, hein. Kombo. Kombo lé pli zoli osi. Voilà. Ok, alor. Sé lé dal. Sé lé dal. D'accord. Sa i donn. Poisson frit, poulet, ben, après, on attend le poulet. Après, tu as les poissons qui sont grillés. Et les camarons qui vont être emmenés. Ah, c'est frit ou grillé ? Frit, frit, frit. Ah, bah, frit, hein. Si lé pa griyé, kan i di griyé, sé fé frit. Ouais, sé frit. Ah, moin, si mi kroi té fé su sharbon, finalman, nou frit dan luil. Ah ouais. Ouais, épisé, mèt maséré konm nou fé. Ouais. Apré, lé frit avèk de luil. Ouais, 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 ouais. Mé la lèr bon, kan nou parti de la kuizine, i san bon, hein. En tout cas, il y a une bière qu'on a bu ici et qui est très bon, hein, et qu'on a bu souvent, hein, les Kingfisher. Souvent, ou lé zanti, hein. Quelquefois, hein. Tiens, ben voilà, voilà les prawns qui arrivent. Prawns qui arrivent, hein, donc c'est les camarons grillés ici. Et ben là, tu peux mettre ici, là. Hein, et ça, c'est fish, fish, poisson, hein, poisson grillé. Hein, d'ailleurs, il y a une grosse odeur de poisson qui vient de se lever, là. Yes. D'accord. Eh ben. Ok, à tout à l'heure. Allez, tout à l'heure. Chicken masala. Chicken masala. Ok. Water pour tout le monde. Ouais. Voilà. Bon, konmsa, lé bon, hein, fini. On boit pas d'alcool ici. Pas d'alcool ici. Any more glass? Yes. Ok. Yes. Ah, le verre. Des verres. Glace. Thank you very much. Alors, bien réveillé ? Ouais, ça va. Salut. Ça va ? Yes. Bien dormi ? Oui, on a bien dormi. Ça faisait du bien. C'était très agréable. Ah, ben c'est bien alors. Vous avez bien dormi ? Ah oui, parfait. T'es bien ? Ouais, sauf vers 2 heures du matin, in pé bato té i pas, mé bon, ma pa fé lèv amoin. Hein. Mé sinon, très, très bien dormi. Ah, d'accord. Calme, tranquille, tout. Ouais, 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 ouais. Oui, il était calme. Ah, super. Ah, ben les gars, elle prend petit déjeuner. Hein ? Lé bon, la pa fatigé tro ? Non, pas trop, ça va. Pas trop, ça va. Bien dormi. Non, donk, on est, hein ? Bien dormi. La donn 9 heures. 9 heures. Ben, pou rien, pou fé su le bato. Bah oui, y a pas de, y a pas Internet, y a pas de télé. Sa pa gard télé, la, pou rien. C'est prémédité. Ouais, ouais. Moin, ma fé in ti pé de montaz vidéo yèr soir, avan de dormir. Oh, on a médité, nous. Ah, médité, alors. On a médité, c'était très bien. Ah, d'accord. On a pris ce temps de silence avec la posture du lotus, là. Voilà, donc on a pris ce temps de silence pour pouvoir se reposer et puis pour pouvoir se ressourcer un petit peu avec la nature et le bruit de l'eau. Donc c'était vraiment super. D'accord. Pas besoin de bruit, pas besoin de grosse musique et tout ça. On est vraiment dans la zénitude, dans le silence. Et c'était bon ce qu'on a cuisiné ? Une retraite spirituelle, on va dire ça comme ça. C'était bien ce qu'on a cuisiné ? Ah, c'était très bon. Ouais, ouais, ouais. Voilà, elle avait les crevettes grillées, on avait le poisson grillé, le petit riz d'ici avec les lentilles, les dhols. Donc c'était vraiment super bon. Très épicé. Dal ou dhols ? Les dhols. Ah, bah, d'accord. Les dhols. Hein, ah, ou ki èm lé lantiy la, pa tro lantiy aswar. Bon, lé in pé épisé à mon goût, parce que le boug la mèt bonpé zépis, mais c'est très bon. Ouais, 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 ouais. Très bon. Hein ? Ri lantiy, y a rien de mieux. Ah bon ? Pour nettoyer le corps. Bon, nou kontinié la rout épi nou ariv dan in ti instan é nou débark, nou va retrouv nout shofèr pour d'autres horizons. Ok. Hein ? À bientôt. Des aventures dans le sud de l'Inde. Voilà. On continue encore le Kerala et ensuite on quitte le Kerala, ben, pour aller dans d'autres provinces, mais pas très loin non plus. Là, on va à Cochin, là, normalement. D'accord. Qui se situe toujours dans le Kerala, il me semble, hein. Oui, exactly. C'est ça. Voilà. Bye. Thank you, my friend. Thank you. Bye bye. Thank you.